Mission Basundhara 3.0 mate Purthimi akemang pen Karbi Anglong arlo lakh isi patta kipiponji pu along inglong aso atum aphan ansi patta pichot nangji pu aputhak KSYC atum Dokmoka along pherangke amei kepadopo. Karbi Students and Youth Council atum pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei along kephapon alamthe alanglitum ahin pen kachethanpon ke Mission Basundhara 3.0 mate Purthimi akemang pen Karbi Anglong arlo lakh isi patta kipiponji pu alam aputhak kurvangthu pajirlo. Bonta bangso Purthimi akemang pen lakh isi patta kipiji along inglong aso aphansi pichot nangji. Inglong aso kalidet atum aphan ke longle patta pipedet nangji pusi thanpon. Sixth Schedule area along, tribal area, Sixth Schedule a district pina apotsi labangke thang modification avepin pen la Mission Basundhara abang nanglut longle pusi netum pini KSYC pen nanglitum pherangke athengno pen Karbi Anglong Autonomous Council la CEM Tuliram Ronghang lapen Land and Revenue Department aphan netum dak pen pudak kangtung. Athe mane itum chini longlo lapen theklonglo. Karbi Anglong along longphli revenue circle do, la longphli revenue circle along mata VForm kejok abang ekdom angtan pen la nangkachongvir atumsi non VForm kejoklo. Non laso atenglo pute la non Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Mission Basundhara pu a-scheme pen Karbi Anglong along atok ano along lakh isi sosi apatta keronji pu along abangke ihi pen kemepik sitame isi ringchap dam pame kalo de labang phere meme Anglong si do. Athe Karbi Anglong Autonomous Council pen Purthimi akemang pu lakh isi akejoi pen longle apatta kepiji pu along dak ke inglong aso atum ansi patta longchoji pu nahok ta kepu ave. La revenue circle, Phuloni revenue circle along netum abang alot pidamlo, laso along netum ta theklong. Je hala dak kechi aso atum tame VForm ke-en chonthu pro. Dak netum abang chetherak ta meme, lapen chijinso meme. Ili Karbi atum abangsi kekomthu mate bang aso abang dak ke Uttar Borbil pen chitebok hera jok, penang an Bihari atum hai tame dak VForm nang-endun chon pro. Sami clear, klardak alam abang netum abang chini kangtung abangke. Alangtum hadak council along pen cheparai si la VForm kipi punon longle apatta kipi abang clear dak pen pachini dak nangji, lake longle alam pinak apot mo aphi ilitum ta longle ahormu kesu kalidet apot labang lang pameka pen nanglitum aphan kachiningri abang lalo, ining kipung ke kali, sitame laso abangke ilitum Karbi akhei rengver nangji lapen inglong aso rengver nangji pu ajoine si netum dak KSYC asong pen abangke, aso along abangke jongdun thiplo je, bang akhei mate kechi aso lapen non tribal aphan abangke longle apatta abangke pilongle, jongsi kipi theklong loklo putangte netum abang, mane, sodak pen netum abang labangso pini along abangke netum abang chesong vekji, lapen labangso komantu ta netum abang laso along bang aso aphan longle apatta pidunji pu kechekroi chedon thekthe. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.